Beberapa waktu yang lalu, gue sempat nekunin jauh lebih dalam terkait dunia mechanical keyboard, dan gue menemukan satu hal yang unik di dunia mechanical keyboard ini untuk ngebuat keyboard kita jauh lebih enak untuk digunakan, yaitu dengan nge-loop switch. Keyboard gue yang tadinya suaranya kayak gini, jadi kayak gini. Proses ini memakan waktu cukup lama, yang gue kerjain sekitar 6 jam. Jadi dimulai dengan gue ngelepas semua keycaps yang ada. Setelah itu gue lanjut ke ngelepas switch, yang dimana langsung gue lanjutin dengan proses utamanya, yaitu ngeloop switch. Jadi total part yang harus kita looping itu ada 3, bottom housing, top housing, dan spring. Gue cukup senang dari hasil ngelooping ini, dan berikut adalah hasilnya.